adalah até geutanyoe bék saáh ureuëng laén peubuet model nyang laén, geutanyoe peurasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kata-kata takziman ulôn tuan kepada Abu Imam Masjid yang mulia nyoe, dan juga kepada seluruh Abu Imam Masjid yang na di Kecamatan Madat. Juga kata-kata kemuliaan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik Teungku Imum di gampông yang mulia nyoe, dan umumnya kepada seluruh imum dan geuchik yang na di Kecamatan Madat. Dan juga kata takziman ulôn tuan dan kata kemuliaan ulôn tuan, khususnya kepada imam zikir yang senantiasa selalu dimina geutanyoe dalam berzikir. Sungguh terharu. Droeneuh nyan adalah senantiasa tinggai tempat untuk neubimbing, neuimami zikir geutanyoe nyang geutanyoe baca sedemikian rupa, hingga ureuëng-ureuëng nyang ka neupeuleumbot até lé Allah sungguh mungkin merasa sedih teuringat peue nyang neuyue kasat oleh imam zikir. Dan kata-kata keumuliaan ulôn tuan, khususnya kepada Forda, Forum Dai Aceh, nyang kamoe dibimbing oleh Abu Imum Lumpeuet, hingga senantiasa kamoe ikuti ke mana pun arah yang beliau tujukan kepada kamoe, hingga kamoe senantiasa meuikot jamaah suboh walaupun jarak kamoe jiôh untuk menempuh. Dan juga kata-kata takziman ulôn tuan keumuliaan kepada seluruh jamaah suboh yang neucintai oleh Allah. Moga-moga Allah beuseunantiasa geutanyoe neupeuseulamat di dunia dan di akhirat, beuneubi lé Allah geutanyoe seulamat iman. Teutapi nyang namun, beutayakini lé geutanyoe, salah saboh bagi geutanyoe ureuëng nyang seunantiasa taseumbahyang suboh beurjamaah, Allah akan neupeujiôh bak geutanyoe sifeuet munafék. Dalam hal demikian, deungon kareuna sifeuet munafék, kadang-kadang geutanyoe tak tasadarkan diri teujadinya sifat takabur. Padahal geutanyoe seusudah geutanyoe beuzikir dan salat suboh, meninggalkan teumpat sanak saudara untuk geutanyoe ibadah sedemikian rupa. Teutapi deungon seubab geutanyoe hana ilmu peungatahuan, maka teujadilah sifat takabur dan sifat sombong. Hadirin sidang jamaah suboh nyang neupeumulia lé Allah, seunantiasa geutanyoe tatinggai teumpat untuk tajak keunoe sebagaimana kon neuundang lé po masjid, lé imum masjid gampông mulia nyoe. Teutapi memang kareuna Allah ka geutaufik keu geutanyoe, ka neubi hidayah geutanyoe nyang luar biasa. Hana mandum teungku meurumpok hidayah Allah, hana mandum meurumpok taufik Allah nyang lagée nyoe rupa. Geutanyoe jipat di ujong kampông Keucamatan Madat keunoe geuiradah lé Allah. Adakala kadang syedara geutanyoe nyang toe inoe kadang hana deuh neudeungoe azan, kon han ék neubeudôh, teutapi hana taufik Allah. Bék taprasangka di geutanyoe keupada gob. Kareuna meunyoe gét tasangka gét até geutanyoe, até geutanyoe adalah geuibaratkan raja, anggota tuboh geutanyoe adalah geuibaratkan teuntra. Di teuntra akan diikuti ke mana arah yang ditujukan oleh raja. Meunyoe tasangka keu ureuëng nyoe kadang-kadang han geutem beudôh, bék tasangka mungken kareuna hék geuh uroe han até geubeudôh. Kadang seulaén daripada geutanyoe, suboh Sabtu barosa mungken peunoh di masjid ureuëng nyoe na. Maka tameulakée bak Allah beuseulalu beugeuteumé ikot seumayang suboh beurjamaah. Hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Nabi neupeugah, tatkala soe mantong jijak dalam seupôt klam untuk meunuju salat fajar dua rakaat beurjamaah, uroe dudoe ureuëng nyan akan neubi lé Allah, yaitu cahya, akan neubi cahya nyang seupôt tajak lam seupôt geutanyoe, nyang teukeujot deungon cangguek lewat bak jalan, deungon ureuëng kadang barô neuwoe jak keurija rab-rab lam seupôt klam. Teutapi singoh uroe dudoe Allah akan neubalah deungon cahya. Dan juga teungku banmandum, di antara laén dalam hadis daripada riwayat Iyad ibnul Muhammad, uneukheun, neupeugah lé Nabi, hana jeuet keu seumbahyang suboh ureuëng agam apabila hana beurjamaah. Han geukira seumbahyang suboh ureuëng agam tatkala hana beurjamaah. Nyoe hana meucikot mi keu geutanyoe ureuëng inong. Kareuna geutanyoe ureuëng inong tatkala neuba lé suami tajak seumbahyang suboh, geuba keungon, maka deungon demikian uroe dudoe insya Allah ataupun watée tatamong syeuruga, tateumeung beurkasih-kasih sayang deungon suami. Teutapi pakri geutanyoe mi nyang tatkala geutanyoe hadir keu masjid tanpa mahrim, tanpa geutanyoe didampingi oleh suami meninggalkan tempat yang tujuan untuk ibadah, padahal hukumnya telah kita mengetahui terkecuali tanpa ilmu pengetahuan agama. Tapi alhamdulillah, dengan izin oleh penitia pelaksanaan subuh, safari subuh, untuk dihadirkan tausiah sebagai pengajian ataupun mau'izah-mau'izah agama. Dengan demikian, maka tertutuplah diri geutanyoe dalam berdosa. Bagi geutanyoe ureuëng inong, rot na didong, rot taikot pengajian, maka tatkala neugrak langkah neunawaitu neuniet untuk neujak ikot pengajian, bék neuniet jak seumayang suboh geutanyoe ureuëng inong. Kareuna ureuëng inong leubeh rayeuk pahala seumbahyang daripada seumbahyang beurangkat u masjid. Leubeh rayeuk pahala neuseumayang bak trah rumoh. Teutapi deungon na tausiah, deungon na tausiah ataupun pengajian, deungon nyan kheueh glah geutanyoe, maka bersyukur bak Allah, teurimong geunaséh keupada peumimpin, imam-imam zikir geutanyoe nyang geumita cara ilah daya untuk nyak teuhindar geutanyoe daripada dosa. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, tatinggai teumpat tajak seumbahyang suboh nyang teurutama bagi geutanyoe ureuëng agam. Tateupeue di geutanyoe tasawuf untuk menjaga amal ibadah. Kan hanya mendiam diri tanpa berkata kepada orang lain, tetapi ada hal yang dengan hal tersebut bisa meruntuhkan amal ibadah geutanyoe. Abu Umi banmandum. Di antara laén geutanyoe taseumbahyang, geutanyoe berpuasa, sedekah dan sebagainya. Ada perbuatan nyang tuwoe geutanyoe hingga dapat meruntuh amal tersebut. Jeuet keuruntoh amal puasa, seumbahyang dan zakeuet, haji dan sebagainya. Bagi geutanyoe ureuëng agam. Sebagaimana riwayat dari Abu Hudzaifah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa walidihi wa jiratihi, yukaffiru. Wassalatu wassadaqatu wassaumu wan nahyi anil munkar. Bagi geutanyoe ureuëng agam, fitnah adalah ujian. Nyang peurtama bak keuluwarga. Bila ibadah geutanyoe nyang luar biasa pandangan dari seucara zahir oleh manusia, dan meurasa pada diri geutanyoe nyoe meunan ibadah sibagai ilmu peungeutahuan nyang geutanyoe teupeue. Teutapi ahli keuluwarga, aneuëk, peurumoh aneuëk, nyang mana nyang wajéb tatanggong jaweueb di geutanyoe? Tateupeue di geutanyoe ureuëng agam nyang bahwa wajéb ateueh geutanyoe adalah keupada ahli keuluwarga nafakah zahir dan juga nafakah batin. Nafakah zahir, alhamdulillah, harta geutanyoe, rumoh ka tapeugét keu aneuëk peurumoh. Peundidikan, mulai dari SD hingga universitas. Begitu juga dengan kendaraan yang dibutuhkan, kaseb mulai dari Honda sampai trok keu moto, alhamdulillah. Nafakah zahir. Nah, nafakah batin terbagi kepada dua. Batin nyang pertama dengan sebab geutanyoe batin nyang pertama, yaitu hingga pada diri geutanyoe neubi zuriet lé Allah, keuturonan aneuëk, aneuëk nyang saleh, nyang seulalu mambawaki diri geutanyoe keupada meugah. Na aneuëk teumeuseue, teungku, ureuëng além, teutap sapoe aneuëk, ataupun jeuet keu bapak-bapak, kanto camat, Bapak Pulan bin Pulen. Nan geutanyoe teutap diba. Dan ka lheueh seudemikian rupa nyang keudua, batin nyang keudua, yaitu teuntang iéleumé agama. Wajéb ateueh geutanyoe ureuëng agam untuk peurunoe ahli keuluwarga. Meunyoe takala galom geutanyoe peurunoe, wajéb peurunoe iéleumé agama. Wajéb peurasyid peurumoh, wajéb peurasyid aneuëk, beucarông, beumalém iéleumé agama. Dubna sebagaimana wajéb neupeugah dalam kitab fiqah, wajéb ateueh geutanyoe ureuëng agam peurunoe aneuëk dan peurumoh geutanyoe aneuëk nyang inong sampai troh bab nyang teujadi pada dirinya, yaitu bab meusuci, nifas dan haid dan sebagainya. Ka lheueh tapeurunoe, hana mampu, wajéb meurunoe droe dilée. Oh, hana lôn teumeung peureumeun nyan, gadôh ngon nafakah, hana masalah, hana glah wajéb ngon Allah. Ék han ék, takhém-khém jinoe, tapeutuwoe-tuwoe droe teuh jinoe. Tapi uroe dudoe Allah Taala hana geupeutuwoe bak geutanyoe. Hana geupeutuwoe. Ibadah geutanyoe cala-cala. Mana zikir, pengajian, tajak sidroe hana taba mi. Tapike ka glah leupah bah tinggai awak inong lôn ngon rumoh ijaga aneuëk miet. Aneuëk nyang na bak geutanyoe juga amanah, jeuet keu ujian teungoh keu geutanyoe. Maka wajéb ateueh geutanyoe. Hana mampu jok bak gurée. Gurée han geutem, wajéb peuupah. Peuupah. Nyan kalon bak wajéb peuupah geupeugah. Takalon jinoe ramé ureuëng sayang keu teungku. Hana. Memang ka akhé masa. Bacut geucutit aneuëk ataupun geudeuet peurumoh ataupun meubalek surah bacut, ka di geutanyoe maki keupada gurée. Maka alhamdulillah takalon lagée suboh geutanyoe zikir padum macam. Hingga geutanyoe kadang-kadang karab mumang keu nyoe. Na zikir hatta dan na zikir biasa taba. Le that zikir-zikir nyang geuyue dalam syariat. Le that macam. Maka nyang geupeugét lé gurée nyoe adalah zikir nyang luar biasa. Neukalon watée zikir forda laén, pakon nyan teungku geupeuleumah iktibar contoh bak geutanyoe, untuk geutanyoe adalah até geutanyoe bék saáh ureuëng laén peubuet model nyang laén, geutanyoe prasangka keu brok. Kadang-kadang na zikir lagée jinoe zikir awaliyah, na lom jai mantong. Meunyoe takalon pokok zikir nyan mandum-mandum keudeh woe asai bak Abuya Muda Wali. Na turi Abuya Muda Wali? Turi? Hana? Turi, wah turi. Mah na meurumpok sagai. Nyan nyang peureulée peugah ideh asai. Jadi meunyoe takalon mandum-mandum ata lam Al-Qur'an cuma geukoh-koh. Lagée geukheun meunoe, "Ya Rahman, ya Rahim, irhamna." Nyan i rumoh raya baca nyan han teumeung. Nyang keujeuet pih le rahmat keu geutanyoe. Mi dan ayah ban mandum jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Ka lheueh nyan wajéb ateueh geutanyoe, Abu. Bék tapike tanyoe asai ka glah jak ka oke. Seumayang luhu mi rumoh hana peureulée teupeue. Sigoe-goe majlis hana keunan tajak, tajak hana tajak keutan, han meumada. Payah pareksa. Watée woe beuet óh na ka jeuet. Ci kheun usali lé na jeuet kheun bak mi meunyoe tem kheun. Ataupun peubab uroe nyoe. Ha, ci ceurita bak lôn. Nyan nyoe tanyoe na beuet. Ha. Kah, nyang keudua. Nyang keudua harta. Harta nyang na bak geutanyoe. Nyan juga jeuet keu ujian. Jeuet keu ujian. Harta nyang na bak geutanyoe kadang-kadang di geutanyoe harta nyang tajok keu jajan aneuëk-aneuëk cuma seumata hanya menjenjang pendidikan umum, tetapi pendidikan agama tidak. Óh lheueh nyan harta nyang tanyoe miliki nyang ka geutanyoe kubah, lampôh, leuheun nyang ka takubah keu simata wayang keu aneuëk. Seudangkan watée masa udeb geutanyoe, geutanyoe hana peureunah geutanyoe tainfak bak teumpat nyang gét. U masjid tawakaf, u meunasah balée peundidikan. Meunyoe takala nyan hana geutanyoe peugunakan, hana peue harab singoh aneuëk, hai neuk, ataupun dikheun lé ngon, kon tabantu masjid tawakaf, tatanoh blang sikrek ataupun tatanoh leuheun sikrek u masjid. Tapeubloe nyan tawakaf saboh tameh. Kheun hana bah watée kabeh sikula siagam ataupun sidara singoh, ataupun ka maté lôn iwakaf, hana peue lumpo. Hana ureuëng gaséh keu geutanyoe seulaén daripada ilmu nyang beurmanfaat, seulaén dari kubah aneuëk nyang na iéleumé, seulaén daripada harta ataupun seudeukah jariyah. Laén hana peue lumpo. Takubah keu aneuëk iéleumé hana agama mi, neukalon padum droe di antara droe nyang ka neuba aneuëk untuk nyang muda neuba seumayang suboh. Dak meudeh kon jeuet ikheun mak neujak ngon lôn, ayah neujak ngon lôn kon jikheun, bék rubah teuba rauh teungoh tajak. Na ikheun lagée nyan. Nyan cuba neubayangkan mantong udeb neuh hana ibantu. Abu usia geutanyoe 70, sidroe tajak lam seupôt klam. Aneuëk takalon pakon han ipeungon geutanyoe jiba. Maka sebagaimana geukheun lé Ibnu Abbas radhiyallahu, "Ni'matani," dua boh nikmat, sehat dan na watée, deungon nyan geutanyoe le tuwoe. Yoh mantong geutanyoe mantong sehat. Mantong sehat. Hana tingat teuh di geutanyoe keu tajak lagée nyoe rupa. Mantong na watée galom that keusibukan. Watée saáh geutanyoe hana lé keuseumpatan nikmat sehat ka lumpuh, barô meuheuet jak u masjid. Watée saáh geutanyoe hana watée lé untuk tajak u masjid, untuk tabeuribadah ka meuninggai di alam kubur. Nyan watée nyan geutanyoe barô, "Ya Allah, neubi lôn udeb siat teuk lôn, meusiat teuk lôn neumeuamal amal nyang tinggai lôn peubuet masa lam donya." Coba teungku neubayangkan, bék neureuncana keu tinggai harta iwakaf lé aneuëk, hana peue neumeulumpo. Maka watée neujak suboh neuba seudeukah beujai-jai ju. Ha, supaya pakon nyak leukas di geutanyoe, kadang-kadang peue jeuet tabantu. Ha. Paléng nyan nyang keulhèe, aneuk, wa walidihi, aneuk geutanyoe. Nyan aneuk abu dan ummi, bèk neupike keu balek troh umu. Nyang geuyue bak geutanyoe beurasyid beucarông ileumèe agama. Bèk neupike lôn lagèe geupeugah-peugah lé gurèe, asai ka balek ka meumada, lian ka glah lôn. Han glah. Wajéb ileumèe agama. Wajéb ileumèe agama beurasyid. Ka geumeukawen gobnyan gohlom além, na aneuk bangai ileumèe agama, cucoe geutanyoe pajoh fi di geutanyoe, meurumpok fi. Igob meurumpok fi bak-bak kantô kaya, geutanyoe meurumpok fi seungsara. Maka aneuk geutanyoe payah tajaga. Sigohlom rasyid, sigohlom muphom ileumèe agama mi, abu, payah wajéb peurunoe, wajéb sabe-sabe. Han glah meunyoe gohlom rasyid, nyoe gohlom carông ileumèe agama. Sungguh berbahagia geutanyoe, mi dan ayah, takala na aneuk geutanyoe ka tajok u dayah rayeuk. Droeneuh nyan ka além, takalon ka jeuet keu gurèe dan gobnyan geuwoe gampông tampil neuseumeubeuet ureueng tuha, sungguh luar biasa. Patôt geutanyoe meumuja-meumuji Allah di ateueh nikmat nyang leubeh geubi keu geutanyoe. Mi, nyang paleng geutanyoe susah, takala aneuk inong susah teuh, karena deungon beliau neuwoe sikula hana troh u rumoh ilèe, sang-sang ka nyoe tanyoe lagèe nyan, padahal jak sikula payah jak intat. Woe jak tueng, tabiarkan neuwoe sidroe teuh, di geutanyoe pajoh fi. Aneuk, maka cok di geutanyoe sigohlom gobnyan gèt rayeuk. Tamat SMP, jok u dayah, hana payah tatitiep lé. Ataupun tamat SD tajok u dayah. Pakon? Nyoe zameun, zameun fitnah. Ummi, abu banmandum, tacok keusimpulan nyang bahwa wajéb ateueh geutanyoe untuk tapeurasyid aneuk, tapeumalém aneuk ileumèe agama. Ileumèe nyang wajéb meurunoe di ateueh geutanyoe lhèe boh: tauhid, fikah, dan tasawuf. Maka dalam tauhid terbagi, dalam fikah na bahagian tertentu, dalam tasawuf ada perbuatan yang ditentukan. Dalam fikah di antara laén, bab sembahyang, dalam sembahyang na bacaan Fatihah nyang geutanyoe baca ka beutôi. Ka lheueh lôn beuet tamat lhèe goe Quran yoh masa muda, watèe tuha na peureunah neupeubeutôi? Hana, maka meunyoe teukeudi karot bacaan Fatihah, seumbahyang reuleuh. Maka tatkala geutanyoe watèe ka tates han roh lé, hana roh lé watèe tates, ka ék nan memang kada lidah teukreueh, geupeumeu'ah seulalu tameurunoe mi banmandum. Cuntoh taumpama, amin nyang takalon tadeungoe ureueng baca, amin, ka geupeupanyang a. Seudangkan meunyoe takalon lam huköm tajwid, a mad badal, panyang sialih dua harkat ataupun na peundapat sialih siteungoh lhèe harkat. Min mad ari liskun, maka panyang sialih dua harkat, dua alih peuet harkat dan lhèe alih nam harkat. Maka watèe tabaca, amin, jeuet meunan. Amin, tapeusantreut jeuet. Meunyoe panyang a, ka seumbahyang geutanyoe ka karot, hana peugah keu hana sah, karot. Watèe neuteupeue singoh barô oh nyoe, maka neupeubeutôi tajwid, neuikôt peungajian tajwid. Tapi meunyoe peungajian tajwid han ramé ureueng ikôt mi, han ramé dan abu, jeuet teh gampông, phon tapeuduek aju limong blaih, lhèe goe minggu tinggai lhèe ataupun limong. Karena geutakot hana beutôi. Jadi nyang dan keusimpulan jih, geutanyoe dalam fikah na bahagian tertentu untuk tajaga seuibadah geutanyoe, beutatem meurunoe. Nyan keuh mantong, mungkin mau'izah singkat, lôn lakée meu'ah di ateueh keusalahan dalam lisan dan peungaturan ulôn tuan. Lôn ucap teurimong geunaséh di ateueh peurhatian. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.